Йырҙарҙа йырланған ҡырҡты менән өрпәк тауҙары яғында, Кесе-Ҡыҙыл йылғаһы буйында башҡорт халҡының күбәләк ырыуы төйәкләнгән. Бында башҡорт хатын-ҡыҙҙарының боронғо кейемдәре һаҡланған. Шуларҙың береһе ҡашмау. Нимә һуң ул ҡашмау? Башҡорт ҡатындары бик борондан кейгән милли баш кейеме ул. Көмөш тәңкәләр, ҡыҙыл гәрәбә мәрйендәр, көмөш сулпылар ҡуйылған боронғо ҡашмауҙар музейҙарҙа, һандыҡтарҙа һаҡланған. Ә уларҙы яңыртыусылар Әбйәлил районы Яңы Балапан ауылы оҫталары. Быны бел эшләгән ваҡытта берәүҙә лә юҡ ине. Бына Нәфисә апайҙа ине. Нәфисә апайҙан мин 20 йыл ваҡыт үткән бит инде. Быны бабай шулай итеп линейка белән үлсәп һыҙып ултырған шаҡмаҡтарҙы. Ул берәүҙә лә юҡ ине башҡа. Шул Нәфисә апайҙың унда икенсе төрҙө ине ул. Уны шул килененә бирҙеләр. Бына яңыртып эшләне. Башҡа берәүҙә лә юҡ. Беҙ баштан шул Нәфисә апайҙан мин инде. Был ҡара булғас, тәүҙә ситсынан һалып алабыҙ 2 ҡат итеп. Ситсен һалдыҡ. Эйпләп кенә әйләндерәбеҙ был яҡҡа. Тайбыҙ. Нитеп ҡалмаһын өсөн сырышып. Булды. Ошо ебәктән ҡуябыҙ. Оҙонға итеп алабыҙ. Эре итеп кенә элеп алабыҙ. Был минең хәҙер 24-нсе ҡашмауым була был. 23-те эшләп бөткәнмен. Ҡашмау 2 өлөштән тора. Башлыҡ һәм олон. Ҡашмауҙың олонон ҡойроҡ йәки өңгө тип тә әйтәләр. Ул арҡа буйлап төшөп тора, сәс толомдарын ҡаплай, буй-һынды һомғол күрһәтә. Башлыҡ ҡолаҡтарҙы ҡаплай, ҡайсаҡ елкәлеге асыҡ була. Мин ул ҡашмауҙы кешелә күрмәнем. Мин бер байҙың ҡашмауын күрҙем, еленен күрҙем. Бөгөн булһа, минең күҙем алдында ул инәйҙәрҙе мин саҡыра барҙым. Улар раскулашит ителгәндәр ине. Тоже шуларҙың ҡыҙҙары ине алар. Был олатай һатып алған ҡатындар, 2 ҡатыны бар ине. Шунан шул инәй еленен ябынып сыҡты. Ҡашмауы бар. Ҡашмауы тулы түгел, һүтелгән ҡайһырҙары күрҙем инде. Һүтелгән, тулғандары бар. Бының тығыҙ итеп эшләнмәгән. Был ере асыҡ. Был асығын мин бер ниндәй бәләкәй буласаны һорашманым инде. Мин шул күҙем алдында ҡалған, бөгөн булһын өйҙә икәү нисек сығып килгәне лә хәтеремдә менә шул. Бәләкәй саҡта ныҡ хәтерҙә ҡала икән шул. Шунан мин йөрөй торғас, туҡта мин дә ҡашмау эшләйем тигән уй килде. Әсәйем ҡашмау таҡманы. Селтәр таҡты инде яғаны, ҡашмау таҡманы. Ҡашмау өсөн тәңкә мәрйендәрҙе беркетерлек тотороҡло тауар алына. Ул ҡыҙыл ситса йәки ебәк менән тышлана. Ҡашмауҙың олоно ла, башлығы ла орнаменттар менән биҙәлә. Тәүҙә биҙәктәрҙең өлгөһө һыҙыла, өҫтөнән тәңкә мәрйендәр тегелә. Биҙәктәрҙе төшөрөп алыуы үтә мәшәҡәтле, ныҡ иғтибарҙы талап итә. Яңылыш һыҙып ҡуйһаң, биҙәк икенсе төрлө килеп сыға бит инде, аны үҙгәртеп булмай. Башҡорт орнаменты исме эштә, геометрик фигуралар, анан ҡусҡар, яуаплы шул. Шунан дөрөҫ булһа ярар ине тием, шунан телевизорҙан ҡарайым,
башка яктардан ишек ишлейдер икән, уларның бидектери нинде икән тием. Менин ошо хаткан кашмауым башы вис ошо Мәрьенин ошолай. Нейден Казандан келдилер, ошо Уфанан келдилер, үдүбүздүн Габдуллин председатель райсовет айны. Ошо селтерде иштеген иник. Шунан сакыртып алып, кайда кемегедики эң биринчиси гана мына ошо Мәрьен шуну гана алып келет ди. Караналар да биринчи орун бердилер инде. Шунда кейип, шулар алдында эң биринчи мәртебе кашмал тагып, селтер тагып йөрүнүм инде. Кейимгә тәңкә яки мәрьен тегүде әбиялил ягында тәңкә баҫыу һәм мәрьен баҫыу тиҙәр. Ҡашмауҙың башлығы тотош мәрйендән эшләнә. Маңлай уратып тәңкә баҫыла, йәки маңлайса дип йөрөтөлгән бәйләүес ҡуйыла. Ике сикәһенән сылбырлы һырғалар, оҙон сулпылар, эйәк аҫтынан матур ҡаптырма менән биҙәлә. Умрау һөйәгенең буйлап ҡына аҫҡа төшә бит инде менә ерҙә. Ҡыҙҙар оҙон сәсле, элек оҙон сәсле булған бит инде. Сәсте ҡаплап торған, шунан төҙ генә атлап йөрөү өсөн буйһын ҡыҙҙарҙың башты ҡалҡытып ҡына, аяҡтың осона түгел, өҫкә ҡарап, танауыңа ҡарап йөрө тигәндәр. Быны кейһә, бигерәк тә ҡыҙҙар һомғол булып киткәндәр, матур булып. Бейә һауырға барғандар бит инде йәш килендәр. Унда һаҡал, ҡашмау таҡҡандар. Халҡ араһына сығып һымаҡ бит инде. Ҡарап тороусылар була бит инде. Кейемдәрҙе бит әсәйҙең һандығынан алдыҡ. Миңә күргәс бик оҡшаны булар. Ысын Мәрйен, ысын боронғо тәңкәләр бит инде. Шулары без алып, таҙартып, шунан ошо селтәрҙәрҙе нисек эшләнгән икәнен яйлап ҡына һүтеп ҡарап, аңлап, ошо боронғоса нисек эшләнгән булған, шулай итеп бит тегеп эшләнек. Нисек тегелгән булған, нисек селтәрҙәләнгән булған, шулай итеп бит эшләнек инде. Ысын боронғо тәңкәләр менән, боронғо Мәрйен менән, боронғо формаһынса эшләргә тырыштыҡ инде. Институтта уҡығанда боронғоға барып, шул әбей-һәгәләргә йөрөп, шул әлеге һандыҡтарынан сығартып, нәмәләрен ташҡа әйлеп, фотоға төшөрөп, һөйҙәтеп, шуларҙы яҙып алып, шулай бер курсовой эштәгәйнем. Шунан әсәйҙең һандығын ятҡан, унда белмәнем дә үҙем. Боронғода күреп килеп, менә ошолай итеп үҙенең күҙ алдына килтереп, ошолай итеп бесте инде. Үҙе тегә, мин теге алмайым, күрем күрмәй хәҙер. Элек тә үҙе тегеп бирҙе инде, маны ла үҙе тегеп бирҙе. Мин инде ана шул белгән ҡәҙәр селтәрҙәүен дә күбеһен, менә ҡыҙымды өйрәттек, шунан был хәҙер эштәй. Миңә ҡыҙыҡ булды, мин эргәһендә шунда ҡарап торой торғайным алдан. Һәм үҙем дә эшләй башланым инде, ҡушылып шунда. Элек ҡыҙҙарҙы 14-16 йәштә кейәүгә биргәндәр. Һоратылған ҡыҙға көмөш тәңкәләр һәм мәрйендәр бүләк иткәндәр. Диңгеҙ төптәренән табылған ҡыҙыл карал мәрйендәр бигерәк тә затлы һәм сәләмәтлек өсөн шифалы һаналған. Ҡашмау йәш кәләштең туй кейеме булған. Ул ҡашмауын ғүмере буйы кейгән. Аҙаҡ ҡыҙына йә килененә бүләк иткән. Ҡайһы бер яҡта ҡашмау кейәүҙең туй бүләге булған. Хатыны уны улы тыуғас ҡына кейә алған. Хәтифә 90-нчы йылдар саманында эшләгән бит инде, берәүһен һатҡан. Хәҙер бер 7-нче йыл эш башланыҡ бит инде. Мин башланым, Хәтифә үҙенекен һатып йөргәс, мин дә эшләймән тине, ул да онотҡан бит инде. Хәҙер не сепәһә килә. Ана Ритаға бар, мин башыма орта. Хәҙер ул миңә килә. Мин әйтәм, һиңә өйрәтәм, хәҙер минең үҙемдең ишем алала һатайым. Өйрәнеп шайтып тағы ҡайтып китә, ана онотолона тотмаһаң. Тейҙәрендә мин килешләп ултырғас, хәҙер оттарып кителенде. Башҡорт хатын-ҡыҙҙарының шау тәңкәнән генә торған гәләбәш тигән баш кейеменә булған. Боронғо тәңкәләр баҫылған кейемдәр аслыҡ йылдарында күпләп һатыла. Совет власы йылдарында улар хөкүмәткә тапшырыла. Әммә 20-нче быуат аҙағында башҡорт хатындары милли кейемдәрен яңыртып кейҙе. Башҡортостандың көньяҡ көнсығышында был боронғо аманатты Әбйәлил районы хатын-ҡыҙҙары тергеҙҙе.
Менә был башлык дип атала, башка кейләр. Ә буныһы олон дип атала, койрык дип тә әйтергә була. Мин эшләгән бу yerдән тәңкәләр батылган. Тәңкә һәм мәргендән, ынҗылардан эшләнә бу. Буның башы икенче төрле эшләнгән, күрәсезме, башлыгы. Менә артында кушкар, башкортлар орнаментларына буның директоры төрле эшләгән. Birisi kaçmadı eşleğeyni. İndi kaçma eşlemeyim dedim. Şu kadar kıyın yine. Başlığın bigerek eşleği kıyın. Başka tura kiltirge gerek bitinde. Her günden başı bir iş değil. Razmerleri var, türlü. Bana elektrik alıyorlar. Tirgine Arap gitken hemen kula olur. Kumula asılıp gitemle bir uzurdu biten. Oje ikimseyle tutungu gile. Bana hadir beşirminen sigeler. Mekteplerdeler, bir krujokları var, tümürekleri işlep kile. Derslerde işlerge mümkün. Eyteler barır ni mekteplerle min. Tümürek uyuşturup gidelim diye. Ауылдаштар байрамына мен қашымау іштерге тұтындым. Хәтерімде қалғанса, мына бұрынғы недер, мына ұқсай бүкен дегелерін, бүкенлер. Ул хирек-мирек кенә, нунун мына ұқсай буйнан құрт башы бар. Буйнан құрт башта, мында хирек-мирек кенә ұқсай бүкенде батылған тәңкәләр тора инде мына. Ысын мәрген инде мына. Буны бит ысын мәрген дип әйтәм, каралдардың диңгетүннән алынган кыйммәтле бит инде ул. Шуннан мына бул куртмаштар тоже алыктан килгән бит инде. Мына элек хатып алгандар бул куртмаштарды мына шул баткандар. Өнеге мәргендер мына кешенең йөрәгенә дава икән ул. Башына бит инде элек мына ысын мәргендер куелган бит инде. Шул мәрген ул дәңгә дава икән ул. Кешеләр шугала уны йыйып баткандардыр инде ул. Башкорт кызын тәүдә ишетерһең, шунан күрерһең тидәр. Сылтырап торган көмеш тәңкә тавышы күңелде күтәрә, хәрәкәттәргә дәрт өстәй. Көмеш тәңкәләрдән һәм мәргендәрдән яһалган кашмау иң күркәм һәм зиннәтле баш киемнәренең береһе булып кала.